Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian. Apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Metajam di sebelah utara seberang Perai, di bahagian seberang Perai. Kalau kamu pernah mendengar Butterworth. Dan kami dekat juga dengan negeri Kedah, yaitu Kulim, paling dekat dengan kami. Dan sekarang saya tinggal di Kluang Johor. Jadi selamat menyertai YouTube channel saya dan program saya yang terbaru, iaitu saya sedang memuat naik video-video berkenaan dengan buku saya yang telah diterbitkan tidak lama dahulu. Inilah buku yang pertama saya, yaitu buku ini level 1, level 1. Semuanya dalam bahasa Inggris dan mempunyai 38 bab. Ini buku yang pertama saya, level 1, 38 bab. Okey. Level 2 yang sedang saya memuat naik buku ini, dui bahasa. Saya telah membuat penerangan 40 bab. Buku ini mempunyai 40 bab kandungannya, dan setiap soalan, setiap halaman buku ini akan saya memuat naik melalui video saya. Okey, kali ini kita sudah sampai ke lesson 17. Jadi tinggal 23 bab lagi. Muka surat 46, 47. Dan penerangan, setiap bab penerangannya saya telah membuat dalam dua bahasa, yaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Dan ini atas permintaan bahagian sini. Ya. Okey, dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggeris. Dan ini atas permintaan subscriber dan pembeli-pembeli saya. Buku yang pertama, level 1, saya pun telah memuat naik dalam YouTube channel saya. Setiap soalan, setiap halaman, setiap bab, itu saya sudah memuat naik. Dan kamu bolehlah menonton. Jadi kali ini atau sekarang saya akan mengajar forms of the verb, lesson 17. Jikalau kamu mempunyai buku ini, sila ke muka surat 46, 47. Okey, saya juga akan ke muka surat ini 46, 47. Jadi begini latihannya. Latihannya dalam bentuk jadual. Jadi saya telah pun menulis semua di papan ini. Jadi sama ada kamu melihat buku ini ataupun tidak mengapa juga, sebab semuanya telah saya menulis penuh. Jadwal ini habis saya tulis di papan putih supaya senang kita semua mengikuti kelas saya pada masa ini. Jadi ini adalah bab ke-17, lesson 17. Yep. Okey. Jadi teruslah saya tengok papan putih. Forms of the verb. Forms maksudnya bentuk, bentuk kata kerja. Sebenarnya ini paling membuat pelajar atau sesiapa yang sedang belajar English, membuat mereka berasa macam mungkin keliru atau mungkin berasa susah memahami. Tetapi paling penting, sebab ini semua kita panggilnya tenses. Jadi kita mesti tahu bahawa
Kata kerja itu akan bertukar bentuk. Perkataannya mungkin bertukar, ejaannya, sebutannya. Dan dalam bahasa Inggris kita sangat pentingkan bila perkara itu berlaku. Itu sangat penting. So dari sini kita sudah pandai, maka kita akan ke bab yang seterusnya di mana saya telah pecahkan kepada simple present tense, present continuous tense, simple past tense, present perfect tense, dan simple future tense. Dari sini kita akan maju ke bahagian tenses. Jadi sebelum kita maju ke sana, kita harus mengetahui bentuk kata kerja, bagaimana ia bertukar. So contohnya nombor 1, drive, memandu kereta, drive. Waktu ia menjadi present continuous tense, ini tiap-tiap hari, tiap-tiap masa. Ini sedang berlaku semasa kita bercakap. So saya sedang memandu sekarang. Now I am driving, tambah ing. Kalau kemarin sudah lalu, simple past tense. Yesterday I drove. Jadi yang I itu kita tukar ke O, drove. Already I have driven. Already maksudnya sudah buat, tetapi kita tidak tahu atau kita tidak sebut bila ia berlaku. Maka kita gunakan I have, ataupun you have, ataupun they have, ataupun we have. Kemudian he has, she has, it has. Belakangnya yang perkataan ini semua dipanggil past participle. Past participle. Jadi ia menjadi driven. Jangan sebut driven. Pernah saya mendengar banyak kali juga driven. Sebenarnya driven. Okay? So already I have driven, maksudnya saya telah memandu. Tetapi saya tidak tahu atau tidak sebut bila perkara ini berlaku, bila saya telah memandu kereta. Tomorrow I shall drive. Esok saya akan memandu. Jadi yang shall ini, shall digunakan untuk I dan we. Tetapi I dan we boleh gunakan will juga. Will pun boleh juga. Jadi I shall ataupun I will sama juga. Jadi kita perhatikan, waktu kita menggunakan shall ataupun kita menggunakan will, atau kita menggunakan will, maka kata kerja yang mengikutinya itu balik ke kata asal. Sebab itu saya telah gariskan dengan warna hijau untuk menunjukkan kalian bahawa kata asal yang ini semua akan mengikuti shall ataupun will. Jadi waktu kita menggunakan will ataupun kita menggunakan shall yang bermaksud akan, kita mesti gunakan kata dasar, base form. Jadi semua baris ini sama dengan baris ini. So tomorrow I shall drive. Tomorrow I will drive. Esok saya akan memandu. Oke? Yang kedua, break. Break mungkin memecahkan atau mematahkan. Jadi break setiap hari. Every day I break. Kalau sekarang, now I am breaking, tambah ing. Yesterday I broke. Ini kemarin, sudah lalu. Maka break menjadi broke. Already I have broken. Saya telah mematahkan ataupun memecahkan. Tetapi tidak tahu bila lah. Hanya kita lihat kesannya sahaja. Mungkin kayu sudah patah-patah di lantai, ataupun gelas sudah pecah-pecah di lantai. Tomorrow I shall break. Esok saya akan mematahkan ataupun memecahkan. Paint, mengecat ataupun menggunakan warna dalam bentuk air untuk membuat lukisan.
So every day I paint. Setiap hari saya mengecat atau melukis. Now I am painting. Saya sedang membuat pada masa bercakap, sedang mengecat atau melukis. Yesterday I painted. Biasanya ada bunyi kalau dia berhenti di T. Dia ada bunyi painted. Kemarin, already I have painted. Saya sudah mengecat, tetapi tidak disebut bila. Okay? Tomorrow I shall paint. Balik ke kata asal. Esok saya akan mengecat. Every day I erase. Erase maksudnya memadamkan. Okay? Now I am erasing. Jadi yang I itu sudah hilang tambah ing. Yang I ini hilang tambah ing. Saya sedang memadam. Yesterday I erased tambah ed. Already I have erased. Yang ini ada sebut masa kemarin. Yang ini tidak sebut masa. Hanya perkara itu sudah dilakukan. Tomorrow I shall erase ataupun tomorrow I will erase. Esok saya akan memadam atau memadamkan. Every day I see, melihat. Kalau sekarang, now I am seeing. Saya sedang melihat. Yesterday I saw. Kemarin saya melihat. Maka see itu menjadi saw. Already I have seen. Saya telah melihat. Tetapi tidak disebut bila saya melihat. Tomorrow I shall see. Balik ke kata asal. Esok saya akan melihat. Every day I carry. Mengangkat. Now I am carrying. Saya sedang mengangkat. Perkara itu sedang berlaku semasa saya bercakap. Yesterday I carried. Y tukar ke IED. Kemarin saya mengangkat. Already I have carried. Saya sudah mengangkat. Saya telah mengangkat. Tetapi tidak tahu bila, tidak disebut. Tomorrow I shall carry. Balik ke kata asal. Esok saya akan mengangkat. Every day I get. Mendapat, menerima. Now I am getting. Saya sedang menerima, sedang mengangkat. Yesterday I got. Yang I tukar ke O. Masa lalu. Kemarin saya mendapat atau menerima. Already I have got. Saya telah menerima. Tetapi tidak disebut bila. Hanya kita boleh lihat benda itu di tangan. Tomorrow I shall get. Balik ke kata asal. Esok saya akan mendapat atau esok saya akan menerima. Every day I hide. Menyembunyi. Now I am hiding. I tukar ke ing. Saya sedang menyembunyi. Waktu saya bercakap, saya sedang menyembunyi. Yesterday I hid. Kemarin saya menyembunyi atau bersembunyi. Maka yang I itu hilang sama sekali menjadi hid. Already I have hidden. Saya sudah menyembunyikan sesuatu. Okey, atau saya sendiri bersembunyi. Tengok tambah satu D lagi. Jangan sebut hidden. Walaupun sebutan kata dasar itu hide. Hidden seperti driven. Okey, saya sudah bersembunyi atau menyembunyikan sesuatu. Tomorrow I shall hide. Esok saya akan bersembunyi atau menyembunyikan sesuatu. Dream, mimpi, bermimpi. Now I am dreaming. Ini tiap-tiap hari saya bermimpi. Atau setiap malam. Sekarang saya sedang bermimpi. Now I am dreaming. Yesterday I dreamt. Sebutannya tukar, dreamt. Tambah T di belakang. Kadang-kadang kita nampak ed di belakang. Boleh juga, tetapi jarang. Kita biasanya tambah T. Dream. Kemarin saya bermimpi. Already I have dreamt. Saya sudah bermimpi. Tidak disebut masa. Tapi yang ini ada sebut masa. Kalau ada sebut masa, jangan ada has dan have di hadapan. Kalau tidak sebut masa, mesti has atau have di depan. I, you, we, they, have. He, she, it,
has. Tomorrow I shall dream. Esok saya akan bermimpi. Teh, ini jangan baca tia. Tia itu air mata. Saya sebut teh, maksudnya mengoyak. Mengoyak buku kah, baju kah. Tiap-tiap hari, everyday I tear. Now I am tearing. Saya sedang mengoyak. Maksudnya sedang berlaku semasa bercakap. Yesterday I tore. Masa lalu, kemarin tear menjadi tore. Already I have torn. Saya sudah mengoyakkan sesuatu. Tetapi tidak disebut masa. Tomorrow I shall tear atau I will tear. Esok saya akan mengoyakkan. Every day I arrange, menyusun atau mengatur. Now I am arranging. I hilang tukar ke ing. Saya sedang. Masa bercakap, saya sedang membuat. Yesterday I arranged. Tambah D sebab memang sudah ada I. Already I have arranged. Yang ini sebut masa kemarin. Tapi yang ini tidak sebut masa. Sebab itu hadapan mesti ada have ataupun has. Faham? Tomorrow I shall arrange. Esok saya akan menyusun atau mengatur. Atau tomorrow I will arrange. Boleh juga. Repair, membaiki. Tiap-tiap hari saya membaiki. Every day I repair. Kalau saya sedang membaiki semasa bercakap, now I am repairing. Kalau kemarin tanpa ed, tapi tidak ada sebutan repair begitu ya. Jangan baca repaired, tidak. Yesterday I repaired, masa disebut kemarin. Tapi ini already I have repaired, masa tidak disebut. Jadi kita gunakan has ataupun have untuk menunjukkan perkara itu siap dibuat tetapi tidak tahu bila dibuat. Tomorrow I shall repair, tomorrow I will repair. Esok saya akan membaiki. Balik ke kata asal. Build, membina. Every day I build. Setiap hari saya membina. Saya sedang membina. Now I am repairing. Semasa saya bercakap, perkara itu sedang berlaku. Yesterday I built, tambah T di belakang, D tukar ke T. Ini maksudnya sudah lalu, kemarin, masa disebut. Already I have built. Yesterday I built. Already I have built. Kalau gunakan already, kita gunakan have. Sebab kita tidak tahu bila saya membina. Yang ini saya tahu, kemarin. Tomorrow I shall build. Tomorrow I will build. Balik ke kata asal. Esok saya akan membina. Okay? Every day I visit. Setiap hari saya melawat. Now I am visiting. Saya sedang melawat. Yesterday I visited. Masa disebut. Kalau belakang dia ada T, kita mesti sebut ted. So, saya sudah melawat. Kemarin saya melawat. Jadi masa disebut. Already I have visited. Masa tidak disebut. Hanya kita tahu perkara itu sudah dibuat. Kita gunakan have untuk I, you, we, they. Kita gunakan has untuk he, she, it. Tomorrow I shall visit. Tomorrow I will visit. Esok saya akan melawat. Feel, merasa, berasa. Tiap-tiap hari saya berasa. Every day I feel happy, contoh. Now I am feeling. Saya sedang berasa. Yesterday I felt. Masa, tengok spelling sudah tukar. F-E-L-T. Kemarin saya berasa. Masa lalu. Masa disebut. Already I have felt. Masa tidak disebut. Hanya saya sudah berasa. Tapi tidak tahu bila. Tomorrow I shall feel. Balik ke kata asal. Ataupun tomorrow I will feel. Esok saya akan berasa. Lastly, every day I pack. Meletakkan kereta ke apa? Tiap-tiap hari. Now I am packing. Saya sedang meletakkan kereta. Okay, sedang berlaku. Yesterday I pack. Jangan sebut packet. Sebab kalau belakang K tidak ada sebutan. Yesterday I pack. Masa disebut. Kemarin saya meletakkan kereta.
Already I have tak, saya sudah meletakkan kereta. Tetapi saya tidak sebut bila ataupun tidak tahu bila. Tomorrow I shall park. Esok saya akan meletakkan mungkin kereta di sini. Atau tomorrow I will park. Boleh faham? So ini dipanggil forms of the verb. Bentuk kata kerja. Di mana kata kerja itu akan bertukar bentuknya. Okey, seperti coronavirus ada tukar. Okey, baik. Jikalau kamu ingin membeli level 1, level 2 atau kedua-duanya sama sekali, silalah WhatsApp kepada saya. 019 7878 299 dan saya akan hantar buku kepada kamu. Okey, begitu setakat ini sahaja. Sehingga kita berjumpa di video yang akan datang. Sekian, terima kasih. Dan jangan lupa untuk like, share, dan subscribe.